Добри вечар, почитовани патраче. Витайце у емисиї Добри вечар, Войводино. Емисию починаме з наяву Националного швета Руснацох у Сербиї, котре ше того року значи у Новим Орахове. Мойо госци нєшка вечар у студию Йовґен Мудри, опрез Националного совиту Руснацох, Михайло Еделински, як домашнї з Нового Орахова, и Сергей Тамаш, директор Заводу за културу войводянских Руснацох. Витайце у студию. Дзекуєме. За початок питаня за домашнього, ви, гей, починаце. Националне швето Руснацох у Сербиї, односно централна шветочносц, гей, отрима ше на соботу, 18. януара у Новим Орахове. Як планована програма, цо сце порихтали, хтори змисти, дзе ше отрима, яка будзе бина, но лє за початок о тим. Обширне питанє, алє була обширна и робота. Почали зме ище в яри прешлого року у марцу з пририхтованьом того швета, знаюци же 2014. же будземе мац тото швето у Новим Орахове. Отримали зме потераз 10 схадзки орґанизацийного одбору и вельо того поробене, вельо заплановане, алє на щесце зме мали досц у тим успиху, прето же зме успели у локалней самоуправи мац єдно порозуменє, дзе нам они справди помогли, тиж так и у месней заєднїци, и у Националним совиту, а и у Заводу за културу Руснацох войводянских. Так же можем повесц же цали тот рок од марца бул у нас роботни. Єдно цо було роботи на обєктох, цо було заплановане, а друге коло самей орґанизациї и програма и шицко цо требало поробиц потераз. Сама собота, 18. януар, вибрана як од означованє централней манифестациї Националного швета Руснацох у Сербиї. И думам же того дня на соботу, цо будзе, же зме годни указац резултати нашей роботи и коло програми, и коло орґанизациї. Тото цо заплановане за тот дзень, тото пополаднє и тот вечар, можем повесц же змист на даяки способ рижнородни, прето же починаме уж на 15:30 зоз промоцию кнїжкох. Єдна од нїх то Руснаци у Новим Орахове, то друге дополнєте виданє, хторе зме того року, лєбо да повем прешлого року, порихтали за видаванє, прето же прешли прикладнїки були нєдостаточни, а ту дацо дополнєте ище зоз тим цо интересантне, лєбо може буц цо хибело у тим. Окрем того будзе презентована ище єдна кнїжка, а то Гунґаризми у руским язику, автора Сенки Бенчи, професора, дзе указане на єден способ кельо впливує мадярски язик на наш руски и кельо ми маме справди слова вельо того походзеня мадярского. Добре, окрем у вас, у Новим Орахове маме баш специфичну ситуацию. Гей. Я кед була там, чула сом же Мадяре барз крашнє бешедую по руски. Гей, нє знам чи и є случай же и Руснаци вироятно бешедую по мадярски. Бешедуєме, векшина бешедуєме мадярски, алє є справди Руснаци хтори бешедую по руски и хтори у нашим дружтву активни члени и справди то за похвалу. А з оглядом же нас Руснацох у Новим Орахове єст коло 9%, гевто друго то Мадяре и други, можем повесц же то єден прави приклад як то ти слова мож и видзиц, и розумиц, и прецо су ту. Окрем того, после самей презентациї тих двох кнїжок планована архиєрейска благодатна служба у церкви Новоораховскей Христа Одкупителя на 17 годзин, дзе будзе руско-керестурски хор мишани на самей служби, а после того планована, да повем, у самим простори Руского дому презентация руских єдлох, лєбо етно стол. Значи, ту будземе мац нагоди покоштовац. Одлично. Може дехто и наєсц дашто сладкого, сланого. А тиж так и вистава старих фотоґрафийох зоз нє такей длугей историї валала, од 46. року, дзе ше годно видзиц на даяки способ цо ше збувало од того 46. по тераз. Углавном то старши фотоґрафиї, хтори на даяки способ нам врацаю здогадованє на тото цо було давно, да ше препознаю, будзе ту и даяки надписи обяшнєни же цо ше кеди збувало. А после того на 8 годзин лєбо 20 будзе сама Шветочна академия, лєбо шветочна програма, хтора запланована так же би вжали учасц и нашо члени Културно-уметнїцкого дружтва, домашнї, а тиж так и Национални оркестер, хор мишани зоз Руского Керестура, шпивацки ґрупи, потим соло шпиваче. И тото шицко су заплановане. Я думам же будзе интересантно за публику, прето же таке дацо ше ище у Орахове нє збувало. Святочне и торжественне. Точно, точно. Видзим же наисце маце ту порихтани вельо програми. Предпоставям же на промоциї кнїжкох буду и авторки. Гей, а исто так интересантна и тота вистава старих фотоґрафийох, хтори сце спомли. Предпоставям же ту ище и исто зоз ваших архивох шицких Ораховчанох лєгко було назберати. Фотоґрафиї зберали так по валалє. Замолєли зме людзе же би дали свойо фотоґрафиї старших, хтори ше поробели у векшим формату и думам же тота вистава будзе интересантна. Одлично. Провадзели зме прешлого року, гварели сце же практично од марца мешаца, значи даяки дзевец мешаци, тирвали тоти пририхтованя. Провадзели зме у Орахове, цо сце шицко поробели пре тоту шветочносц, вельки роботи коло ушорйованя просторийох сали Дома култури, цо точно поробене, кельо сце простор пременєли, цо сце ище окрем простору мушели порихтац? Предпоставям же простор нє достаточни за таке вельке швето и за таке означованє. Точно, почим тоти роботи цо заплановани на обєктох ипак треба робиц теди кед є час, значи в яри и в лєце, або в єшенї найпознєйше. Тото цо зме заплановали же би ше обєкат поробел, перше же би ше преширела шветочна сала, хтора була, ето, може за даки 100 и дацо особи потераз, а я думам же тераз, после того як є преширена и поробена як у тим духу як и гевта друга часц, тераз може прияц може даки 150 людзох за шедзенє, нормално за други нагоди може и вецей, як цо будзе на соботу. Тиж так поробена сама сцена, сама бина, дзе обновени знова тоти цо було потребне елементи, значи од того долу, од патосу, од кулисох поробене, значи нове зробене, поробене нова повала у часци за патрачох, поробене зогриванє у велькей сали за патрачох, тиж так поробени и роботи на фасади обєкту, цалого будинку звонка, цо финансовала месна заєднїца, блїзко 350 тисячи динари, а єдну часц помогло за повалу и сам Национални совит Руснацох, алє можем повесц же сама локална самоуправа дала може буц найвекшу чежину тому, прето же видвоєла блїзко 1 200 000 динари за тоти роботи коло самого обєкту знука. Значи, простори обилєни дзекуюци средством зоз Заводу за културу. Тиж так зробени даяки роботи коло приходу, значи самих тих бокох кадзи ше може присц до самого обєкту и з того боку можем буц цалком задовольни же тото цо зме заплановали, удало нам ше то поробиц. Удало ше поробиц и наисце означованє швета будзе у таким просторе яки заслужує. Гей, коло того тиж так мушим напомнуц же тото цо нам исто барз значне, же зме мали нагоду и удало ше нам дополнїц женску народну ношню, то за нашу шпивацку ґрупу хтора виступи на соботу. Тиж так дополнєли зме ище инвентар зоз 50 карсцелями за тот час хтори преширене у сали. И на тот способ можем повесц же наш тот простор будзе вельо лєпши, вельо лєгчейши за нашу дальшу роботу и будземе знац и паметац ше же кеди було швето националне означене у Новим Орахове на таки способ и цо нам остало и яки условия нам охабя лєпши, як цо потераз. А и тото ношнє, боме то нє, як да повем, нє туня ствар. Нє туня, алє я думам же кед уж таке дацо ше роби и кед ше тельо того шицкого уклада, же справди тота наша шпивацка ґрупа же заслужела тоту ношню у хторей ше укаже у правим шветлу. И исто так ю после буду хасновац ище даскельо роки. То нє будзе лєм тераз за швето. Думам же и вельо ґенерациї ище по нїх буду. Я ше наздавам же нє будзе пошвидко охабене дагдзе у даяким куцику, алє же ше будзе хасновац и далєй. Наздаваме ше. Пан Мудри, Национални совит ма обовязку, медзи иншим, координовац и старац ше о витворйованю правох меншинох и у обласци култури. Яка була улога совиту у координациї означованя швета? Чи совит дава лоґистичну потримовку баржей, чи материялну, чи досц, як да повем, пенєжи? Прето же ми вше маме даяки идеї, алє вше нам дагдзе шкрипи коло пенєжох, чи досц пенєжи за таку файту манифестациї. И прецо задумане же би ше з рока на рок швето означовало вше у другим месце, чи нє єдноставнєйше же би ше манифестация отримовала, поведзме, каждого року у истим просторе? Може буц же би було лєгчейше кед би ше на єдним месце отримало националне швето, односно кед би ше на єдним простору, дзе може буц постоя добри условия. Медзитим, Национални совит прешлих, хтори принєсло таки одлуки же би ше тото швето, так да повем, селєло до каждого нашого места, и то ше указало барз добре, зато же ше точно могло видзиц стан яки у тим месце. И як цо тераз конкретно у Новим Орахове, кед зме пришли там до дружтва, тото дружтво нам познате, воно активне, патриме го на наших манифестацийох, але заш лєм, як пан Еделински бешедовал, же требало вельо койцо поробиц же би ше швето отримало. Значи, наша основна улога була, односно Одбору за орґанизованє Националного швета, да спатри стан яки конкретна ситуация у тим смислу же да видзиме цо у тим валалє єст, у тим дружтву цо єст, чи єст подобових уметнїкох, чи єст музичарох, чи єст поетох и так далєй. И вецка ше да нагода да ше саме дружтво зоз тим цо ма найлєпше, же би ше представело. Я можем похвалиц дружтво у Новим Орахове, зато же воно остатнї раз на, най ше нє забудзе, на нашим фестивалу, овай, добила першу награду и, значи, вони завредзую и вони ше тераз домашнї ше представя, отприлики добили 10 минути да укажу тото цо вони маю найлєпше у штворим штредку, але нє лєм то, але да ше поруша национални рух, бо кеди год отримуєме даяку манифестацию, то значи же змоцнюєме свою рускосц, людзе хтори жию коло нас, вони да нє думаю же лєм то ми тоти Руснаци цо ту жию, але же до того штредку приду и други Руснаци, же нас єст вецей, же нас почитую, як цо и ушуторене, же нас потримала локална самоуправа зоз Бачкей Тополї, хтора нас и материялно и морално потримала и наисце я верим же то будзе єдно наисце красне швето, успишне швето и нє будзе заоставац за тим цо були дотераз, зато же и у Дюрдьове, и у, овай, Сремскей Митровици, цо ше отримали тоти швета, були на високим уровню и я верим же и ми таки уровень отримаме. Добре, практично вецка значи же укладаня ви нормалне, як цо сце гварели, пойдзеце до валалу, видзице яки стан, цо им треба. Векшина з тих домох култури будована пред 50, 60 роками, там дзе ше отримую и проби и тоти означованя, манифестациї, то уж наисце треба реконструовац, треба и шветло, и струю, шицко поробиц. Предпоставям же укладаня вельке, але исто так вецка гражданом и валалчаном остава. Тото цо ше пороби, то нє лєм за тото швето, але им остава и за далєй. Я нє думам же укладаня вельки, укладаня би могли буц ище вельо векши, зато и тото цо ше поробело и на самим обєкту, на зґради, и нука, и тоти ношнї цо сце споминали, тото шицко, то будзе длуго тирвац и то затирвацо. Зато ше, як сом и гуторел на початку, и отримує у каждим, вше у другим валалє, же би ше тот штредок национално освидомел, же би ше вецка потримал, же би дал вельо лєпши условия и же би тото дружтво голєм 10 роки до идущого орґанизованя Националного швета мало успишну роботу и же вецка, же би було успишне. Пан Тамаш, Завод за културу войводянских Руснацох, вшелїяк институция котра ше стара о пестованю нашей култури и традициї, кельо того року видвоєни пенєжи за означованє преслави, за друкованє кнїжкох и вообще за цалу програму? Добри вечар ище раз. Завод за културу войводянских Руснацох у своїм плану и програми за 2014. рок єдну од главних приоритетох и заданьох, значи, поставел себе, медзи иншим, и Националне швето и преславу Дня Руснацох, хторе ше, як зме надпомли, як нєшка наявюєме и маме нагоду наявиц, отрима на соботу, 18. януара у Новим Орахове. Завод за културу войводянских Руснацох у планє своїм финансийним видвоєл и заплановал коло милион динари за швето. Средства хтори опредзелєни вихасную ше и вихасновали ше, наздавам ше и уверени сом же на єден найлєпши можлїви способ. Тото цо Завод конкретно поробел, цо ше тика и як нашого госци и надпомли нєшка у емисиї, значи, попри адаптациї самого Дому култури и будинку и ентериєру, значи, и знука и звонка цо поробене, Завод помогнул и друкованє кнїжки, моноґрафиї о Новим Орахове, хтора на соботу, як зме уж надпомли, будзе и отвори централну манифестацию и святочносц на 3:30. Друге цо поробене, то значи, од 19 годзин, як цо наявене, будзе и отрима ше промоция старих сликох, значи каталоґу, дзе ше прикажу и дзе домашнї зоз Нового Орахова нам накратко потолкую и будземе мац нагоду видзиц прейґ вецей як 100 стари фотоґрафиї, хтори позберани, як цо пан Еделински уж надпомнул, на вшелїяки способи, а нємаме и нє годни зме, нє мали зме нагоду вшелїяк ше стретнуц и видзиц таке дацо. Попри того, значи, попри моноґрафиї и каталоґу фотоґрафийох, вшелїяк Завод помогнул и, значи, купиц и дойсц до шейсц нових облєчивох за женску мишану шпивацку ґрупу, гей. И тиж таке цо барз значи надпомнуц, я мушим нєшка и вихасновац нагоду вшелїяк похвалїц добру барз координацию и сотруднїцтво перше зоз Националним совитом и зоз паном Мудрим. Друге, барз подзековац представительом месней заєднїци з Нового Орахова и вшелїяк локалней самоуправи Бачка Тополя, хтора од конца марца и априла мешаца и першей нашей официйней схадзки и стретнуца барз конструктивно, дзечно з нами сотрудзовала, значи, шицки 10 схадзки хтори орґанизациони одбор реализовал, зявели ше представнїки, випочитовали догварки и поради, так же думам же швето хторе на соботу и Нове Орахово, а и Завод за културу, а и Национални совит зорґанизовал, думам же прейдзе, як цо уж повторим слова, же будзе як и потераз на єдним високим квалитетним уровню и поволуєм шицких гражданох, хтори вшелїяк, може буц нєшка патра емисию, же би ше зявели, же би, кед нє наживо, же би були коло своїх телевизорох и же би вєдно з нами, значи, мали чесц и видзиц тото цо рихтаме од априла мешаца. Яке ваше думанє, исте питанє як за пана Мудрия, значи, чи нє економичнєйше з рока на рок орґанизовац преславу, означованє Националного швета Руснацох у єдним просторе, котри уж, як да повем, ма шицко цо треба, чи и ви думаце, як вон, же лєпше исц по местох, з места до места, там направиц инфраструктуру, котра после остала? Я думам же, з оглядом же на нєшкайши хвилькови стан, як и у держави, так и у покраїни, а вшелїяк и у нашей рускей националней заєднїци, думам же то єдно од наших богатствох, праве способ на хтори то задумане и на хтори реализуєме, значи, идея же кажди рок у другим месце, у другим валалє, значи, нє лєм попри того же финансийно и технїчно потримуєме културно-уметнїцки дружтва, алє приказуєме тото цо автентичне, тото цо домашнє и тото цо богатство наших валалох и Руснацох, а цо вшелїяк значне и за саму афирмацию и предлуженє и Руснацох и културно-уметнїцких дружтвох, а и рускей националней заєднїци на тих просторох. Нєшка сце отримали и схадзку Управного одбора Заводу. Можеце нам кратко повесц яки плани за 2014. рок и чи ше зна уж дзе будзе отримане идуце, у ствари, означованє Националного швета Руснацох? А Завод за културу войводянских Руснацох, як сом уж надпомнул, после, значи, соботи и святочносци у Новим Орахове уж заплановане и прелиминарно порадзене же би зме ше уж у априлу у тим составе менєй вецей, значи, Национални совит, Завод за културу и локална самоуправа, хтора у януару 2015. будзе Вербас, значи, наявюєм за идуци рок централну преславу и святочносц Дня Руснацох у Вербаше, януар 2015. рок. Мушим надпомнуц же ми пондзелок, значи, були на Торба балу у Карпатох и мушим похвалїц тиж барз добру орґанизацию самого балу, похвалїц домашнїх зоз Вербасу и вшелїяк похвалїц представительох, значи, и домашнїх, а и локалней власци, хтора ше зявела на самим балу, дзе зме я спред Заводу и представитель Националного совиту уж фактично розпочали технїчну бешеду у напряму пририхтованя за идуци рок, гварим, хтори януар тиж 2015. рок, значи наява Карпати Вербас, так же Завод уж нє траци час и тиж планує, значи, як цо тераз будзе на соботу централна преслава на єдним високим уровню, тиж таке зорґанизовац и реализовац саму преславу и у Вербаше 2015. Маме тераз ексклузивну информацию з першей руки. По вашим думаню, чи будзе потребно тельо укладаня як у Новим Орахове, чи заш лєм будзе вецей пенєжи за тоту другу часц? А знаце як, думам же то тераз таке, у тей хвильки нє барз подзековне наявйовац и уж унапрямйовац средства у смислу планских и як ше буду реализовац сами, гей, у яким напряму буду исц. Знам, можем лєм надпомнуц и наглашиц же Завод за културу у єдним добрим сегменту самого орґанизационого одбору, хтори, я уверени же будзе як и потераз, значи же средства хтори додзелї, хтори опредзелї, буду максимално вихасновани и швето хторе будзе у Вербаше вшелїяк будзе тиж таке на єдним високим уровню, як цо будзе на соботу у Новим Орахове. Торжествене и святочне. Вшелїяк, вшелїяк. Я вам дзекуєм на госцованю у нашей емисиї, а ево у вашо мено ище раз поволуєме шицких патрачох же би пришли на соботу до Нового Орахова. Програма почина, гварели зме, уж на 3:30 пополадню. Можу присц и скорей. Можу присц и скорей, дакус ше прешейтац. Шнїгу нє будзе, будзе красна хвиля, так наявели. Исто так наявели сце и там якишик смачни домашнї єдла. Крашнє. Етно стол, так же дзекуєм вам ище раз же сце були госци и видзиме ше у Новим Орахове. Дзекуєм и чекаме вас у Новим Орахове. Суботу у Бикич Долу отримани крачунско-новорочни концерт Културно-уметнїцкого дружтва „Иван Котляревски”, на котрим наступели шицки секциї дружтва, як и госци з Културно-просвитного дружтва „Дюра Киш”. Попри тим же нащивительом представена програма, котра рихтана през рок, зоз тим концертом Бикичанє означели и Националне швето Руснацох. Шицки ту дзеци танцую, нєт их вельо, але як и у самим валалу, шицки пришли ту танцую. Ище єст даскельох цо хори, па нє наступели, штверо-пейцеро их хибия. Думам же зме задовольни баш з тима младима же ше уключели до роботи нашого дружтва. Ми ше вешелїме и кед нє маме вельо пенєжох, так же зме научели на то. Наздавам ше же будзе и тот рок успишни, як и дотераз. Ми робиме и далєй, роби ше отримую, и єдних и других секцийох, так же ше наздавам же будзе рок успишни. Отримуєме вязи зоз Словацку, слїдуюци викенд требали би нам присц ловаре зоз Стебнїку ту ку нашим ловаром на лови, же би ту ше орґанизовало слїдуюци викенд. Тиж так поволани зме и на означованє 700. рочнїци валалох Стебнїк и Вишнї Тварожец, там у околїцку Бардейова, то на лєто, а шицко зависи як будземе мац финансийни средства, чи пойдземе. Можем повесц же сом наисце задовольни зоз тим цо нашо дружтво указало, понеже сом так видзел же того року може буц нє мали баш порядни проби, але робело ше заш лєм, з оглядом на тоти резултати хтори зме видзели. Мило ми же концерт тераз у попразденству Крачуна, так же на таки способ и возвелїчує тото нашо єдно од найвекших християнских шветох и же є нє у посце, як цо нам зме мали скорейши даяки пропусти скорейших рокох, так же сом окреме задовольни зоз цалу орґанизацию. Задовольни сом и з тим концертом нєшка вечар. Пейц танци за єден таки валал и кельо ту було дзецох, точно и нє знам, бо ми були хори, нє пришли шицки. А кед валал таки мали як Бикич, полне ми шерце кед видзим тельо дзецох на позорнїци, на тей бини ту у Бикичу. дзе би опатрели на женску ґрупу котра шпивала и тоти хлопи котри шпивали, гоци зоз Дюри Кишу, барз було удате, значи же публика дала аплауз каждому хтори нєшка бул ту на позорнїци и наздавам ше же то будзе так од рока до рока и же ище вельо роки будземе робиц. Плануєме за тераз паузу. Значи, єдну малу паузу, то може буц будзе цали януар. И почнєме заш у фебруару, рихтаме за општинску смотру. Наздавам ше єдну нову хореоґрафию за нїх, так лєгку да будзе, спрам узроста, значи, за дзеци єдну нову и за тоти мало старших. И наздавам ше же то шицко будзе по конєц марца, наприклад априла, уж готове и да пойдземе на општинску смотру, значи на змаганє. Ище ше чує руска писня, ище бешедуєме по руски помали и то найважнєйше, же у нас ище руске шерце биє. Я барз любим як робя людзе зоз Бикича и мушиме на нїх патриц. Так як вони робя, так ше може зачувац руски идентитет. Сримци вше весели. Видзице тот ентузиязам, тоту вельку дзеку кельо уложели до того концерту и на остатку през цали рок до їх роботи. Вецка и тоти мали слабосци хтори єст, єдноставно беззначайни. Видзице же тота велька дзека и тот ентузиязам победза шицко. Трудза ше на тих просторох очувац наше руске мено, очувац нашу руску традицию, я им на тим найщирше дзекуєм. Руска национална заєднїца и Национални совит то препознали и зато их и припознали як нову подручну канцеларию и достаню порядни средства у 2014. року за 110 тисячи динари и наградзиме им тиж так їх єдну манифестацию, хтору себе вони запровадзели як традицийну, а то валянє майского древка. Так же и ту можу очековац нашу помоц и то най би им було за у будуце, ево, нови порив же би витирвали так надалєй. А презадовольна сом да повем. Гей, же аматерски, алє видзи ше же ше роби. Сцем повесц же то так ушорене, видзи ше же дзеци приходза, єст их и малючки, и дзивки, и дзивчата, и хлапци, алє видзи ше же роби. И думам же Национални совет кед опредзелєл як нову канцеларию, же нє погришел. И же то єден добри стимуланс за нїх и же ше отримаю. Бо док були з Дюра Кишом, док зме були Виєдна, а видзице и сами же то 9, 10 километри и нам то проблем бул. Нє могло ше робиц. Нї да ми приходзиме ту, нї вони там и нє бул єден континуитет роботи, а тераз маю. Ево, и Барна роби з нїма, єст, алє видзи ше же початок. Алє думам на рок же будзе вельо лєпши концерт, наздавам ше. Drago mi je da ja ispred lokalne samouprave mogu da pozdravim večeras ovako veliki broj građana koji se okupio u ovom naseljenom mestu Bikić Do, jer jednostavno naša lokalna zajednica podržava ovakve stvari i finansira u tom pravcu kako bi očuvali identitet svojih ljudi koji žive na teritoriji naše opštine. попри тим же пошла до пензиї, Амалия Ковач роботне место нє охабела. До установох котри помагаю особом зоз окремнима потребами, вона дзечнє ходзи и преноши свойо знанє и искуство на младши ґенерациї. Вше є з дзецми, алє находзи часу и за други активносци котри жадала робиц у младосци. У власох фарби будзеня шептаю. Очи у очох пливаю. Рука у руки мир глєда. Щесце нового ми. У очох фарби тирваня трепеца. Задавени очи, рука змирена, тирванє вичного ми. У рокох фарби єшеньски блукаю. До воли ище кед сом ходзела, моя воспитачка раз указала мою роботу моєй мацери и гварела же сом типични приклад нєталантованого дзецка. Вецка кед сом була пията, шеста класа, на годзинох подобового зме робели зоз угльом портрети школярох, теди ше мой наставнїк одушевел, по цалей школи ношел тоту мою роботу и вон теди твердзел же я кеди теди будзем таку роботу робиц. И почала сом уж, ето, тераз у пензионерских дньох и аж тераз ми пришло на розум цо вон гуторел, нїґда сом до того нє верела. То углавном абстрактни теми? Углавном абстрактни теми. То емоциї хтори єдноставно на концу дня виходза зо мнє. Маю вони и свойо порученє, а можем и робим, дакеди у ритких хвилькох робим и таке дацо реалне. Але то менє якошик, мам упечаток же можем вжац фотоґрафски апарат и направиц знїмок, кед сцем реално дацо указац, же то баржей указує лєм тото цо видзиме, а нє тото цо чувствуєме. А прейґ тих абстракцийох, прейґ фарбох, прейґ формох, я ше намагам винєсц тото цо нука у мнє, тоти емоциї. Же бим почала робиц на таких роботох, мушела сом перше прейсц одредзени курси, курс ґрнчарства, па курс за вирабянє пацеркох, мендзюшох и такого койчого. А вецка то ше далєй розвивало и вец сом сотрудзовала зоз другима, хтори таке робя, так же нєпреривно дацо таке робим, и кед сом дома, и вечар кед шеднєм опрез телевизора, патрим я и тот филм и шицко, але руки ми муша стално дацо робиц. Лєбо то тканє, лєбо то даяки макраме, лєбо дацо цо можу обисцу, нє можем зоз глїну у обисцу робиц, лєбо то зоз шпарґу кошарочки, лєбо цо, бо я ше тримам єдного ґесла, же завжати руки обогацую мозок. Кед чловекови допито, такой руша даяки чарни думки, а думам же жиєме у таких условийох же нє чежко спаднуц до таких тих водох. Амалия Ковач народзена у Руским Керестуре. Єй родичох драга одведла до Вербасу, дзе ше школовала и одросла. Студирала дефектолоґию у Беоґраду. Фахове знанє и ґрупни лоґопедски вежби котри мала на факултету помогли єй кед ше уключела до рецитаторскей секциї. Знала правилно вигваряц гласи, правилно дихац и правиц павзи, и тото знанє преноши нєшка на млади ґенерациї. Як барз млада почала рецитовац, алє и ґлумиц. Скорей як цо сом ше одала, ище як студент, кед сом приходзела до Вербасу, уключела сом ше активно до роботи, втеди то була литературна секция Зари, котра робела при Доме култури по руски. Писали зме поезию, сходзели зме ше, кажди приношел свойо писнї, ту зме о нїх дискутовали, цо добре, цо нє, анализи, на чим треба робиц. Просто учели зме ше крочай по крочай як ше пише и вец ше то преширело и на други дїялносци, вецка пришол Драґен Колєсар до Вербасу ґу нам, принєсол нам фалат, понукнул нам же би зме робели, поробели зме з Преводскоша и його товариша, дзе сом ґлумела Єлицу. Алє нєодлуга потим сом ше одала и пришла до Кули. Так же Зари далєй предлужели робиц, преросли до Карпатох. Понеже сом у Зарйох почала и як рецитатор, и змагала сом ше як рецитатор, по руски сом рецитовала и була сом у финалу републичней смотри. Кед пришли на шор мойо власни дзеци, вец сом з нїма, перше сом зоз нїма робела. Таня була треца у Сербиї, Коля бул перши у Сербиї, кед бул у першей класи основней школи. И вецка то заинтриґирало моїх у школи и дали ми же бим водзела на уровню школи рецитаторску секцию, ту ше вецка розвило. Вжало вельки замах, мала сом, нє чишлєла би сом тераз, алє було и ту зоз тима школярами покраїнски и републични награди. Вецка сом вжала активну учасц у Културно-уметнїцким дружтве руским ту у Кули Гавриїл Костельнїк, хторе у медзичаше почало робиц. Тиж сом водзела рецитаторску секцию, мали зме резултати, републични, покраїнски змаганя углавним скоро кажди рок и вецка зме ше одважели же би зме робели и зоз малима дзецми, же би зме подросток нашому дружтву пририхтали и робела сом режию двох театралних фалатох, Чудесни приповедки баби Амалки и Пепелюґу. Як дефектолоґ робела у штреднєй школи у Вербаше, потим ше одала и преселєла ше до Кули. 10 роки робела у општини як прекладатель за руски язик, а у Основней школи Иса Баїч як дефектолоґ робела по пензию. Була єдна з основателькох библиотеки бавискох у Кули. Таки библиотеки по рижних местох преросли до озбильних установох, дзе пребуваю особи зоз окремнима потребами. То Белава птица у Кули и Златна барка у Оджаку, дзе Амалия роби и нєшка як дефектолоґ. И през роботу учиме хто може учиц, хтори на тим возросту же можу ище дацо научиц и, у ствари, научиц чловек може целого живота, алє же би могол розвиц даяки свойо способносци. А там дзе то уж нє мож, ми маме хасновательох хтори маю 40-50 роки, при нїх робиме на отримованю. И вецка прейґ тих ручних роботох барз ше стимулую тоти нервни законченя на верхох пальцох цо ше находза и стимулация их поспишує и барз добри психолошки и неуролошки ефекти. Так же ше постигує и тото, а осим того, вони афирмацию своєй особи дожию кед направя даяку роботу и кед ше вона винєше на виставу и то дахто пороби успишнєйше, дахто менєй успишно, єднак похвалїме и єдних и других, бо зме свидоми того же кажди дал свой максимум. Мило ми же можем робиц з Амалку и прето же думам же можем наисце вельо од нєй научиц, вона ма наисце барз вельо искуства, барз є креативна, вше ма нови идеї и после тельох рокох роботи. Amalija nije samo vrstan defektolog, Amalija je jedan svestran čovjek. Njena djeca su osvojila sve moguće nagrade u Srbiji u takmičenju recitatora. Ona je, recimo, tu, ja mislim da joj nema ravne, zaista. Ne zato što ja kažem što smo koleginice, nego to se po osvojenim nagradama, po svemu. Tako da je Amalija jedna kompletna ličnost. Znači, ne samo defektolog, nego jedna kompletna ličnost, i literarne, i likovne, sve ove izložbe, kad smo radili u Kuli, dok se nismo penzionisali, maltene je ona, ona je to organizovala, ona je to, ima jednostavno tu sposobnost. Моя робота углавним же бим розподзелєла хто цо би требал робиц за тот дзень спрам їх способносцох и спрам потребох. Вони шицки прешли през шицки фази, кажде дзецко пробовало робиц шицко, и ґипс, и шиц, и скравац, и ткац, и шицко, и ту зме одкрили кому цо найбаржей лєжи. И тераз их, кед придземе на 9 годзин, розпоредзиме их на їх задатки. И уж зоз инструктором ше порадзиме цо зоз предавальнї найвецей питаю, яки би продукти требало тот дзень же би ше робело. И углавним по 11 годзин ми зоз нїма робиме на тих роботох, инструктор им углавним указує, а моя улога и же бим през тоту роботу прецагла и бешеди, и баржей тоту дефектолошку струку, и виправянє вигваряня, и упознаванє зоз обовязками, зоз проблемами у роботи, зоз материялами, зоз способом предаваня, зоз тим кельо треба буц витирвали же би тота робота конєчно була так виробена же би дахто ю сцел купиц и баржей тот педаґоґийни бок. Мало з нїх можу єден продукт од нули па по предавальню поробиц. Алє кажде з нїх участвує у даякей фази виробки. Єден розганя глїну, други обликує, вецка кед ше то суши и пече, то ми углавним кладземе печиц, винїмаме зоз пеца. Вецка треци заш наступаю зоз фарбеньом, зоз лїпеньом декупажу и рижних других прикраскох. Так же кед конєчну форбу добиє єден продукт, управу тоти цо гваря же єдно таке дзецко то нє може поробиц. Алє вецей таки дзеци, кед ше зложа, можу. Кажде за даяку фазу у тей роботи оспособени. То парток, за стол робени зоз ютаней шпарґи, ткани на розбою, на хторим покладзени як прикраска тоти перлици, хтори древени. Купуєме перлици у природней фарби древа и вецка дзеци то фарбя зоз садолином и лакираю и вец ше то уплєта. Маме тиж нєприсутни нєшка хлапец хтори барз фино макраме роби, маме и макраме часци виплєцени зоз того, а тото то порихтана основа за торбичку зоз исто ткану, алє зоз скори. Пантлїчки зоз скори ше штригаю и вецка ше на розбою исто ткаю. Дзеци щири. И вони щири, а и муши чловек з нїма буц щири, бо вони вельо швидше пречитаю кед зме нєщири, як дахто одроснути. Вони барз видза хто яки и муши ше мерковац, а мнє ше то барз пачи. Мнє ше то барз пачи. И потераз сом мала вше контакти зоз такима дзецми хтори прилапюю. Цо ци бака? Добре? Овако. Овако чеш да седнеш, нєчеш треба. Добре. И окреме тоти дзеци зоз окремнима потребами, як виду зоз обисца перши раз, такой почувствую же буду ґурнути дзешка на марґину живота. И то барз боляце. Им барз потребне єдно цепле одношенє, єдно щире одношенє и барз ше вяжу за особу хтора зоз нїма роби. И даєдни гваря же нє виплаци ше тото цо я робим, же превельо ше давам, же нємам яки ми ту интерес. Алє кед ми ше зяви дахто кого сом учела у першей класи основней школи у вояцкей униформи, док ше служела войска, у нас, мнє полне шерцо, кед придзе з войски и пожада баш мнє нащивиц. Моя фамелия вше мала барз вельо порозуменя за тоти мойо активносци. Мой супруг таки же люби же я мам успихи и вшадзи у шицким, часто зо мну и одходзи. Кед дагдзе ше, алє вше кед дома ме треба дацо одменїц, вон порихтани и то ми барз вельо значи. Перши раз сом спознал, як да повем, єй фах, єй роботу теди кед преходзела з Вербасу до Кули. Теди, значи, напущела роботу у школи, у штреднєй школи и требала да робиц ту як прекладатель у Кули. И єй класа пришла цала до нас, як да повеме, да ше од нєй опросци и да поприповедаю ище заднї раз. И я дакус мал и трему, бо сом мал предрасуди якешик о тих дзецох, я думал же то даки аґресивни, дакус баш одшкодовани, нє розумел сом баш тоту єй роботу. А я теди сом видзел же яки то дзеци, дзеци хтори маю свойо жаданя, маю свойо амбициї, маю свойо плани за будучносц. И теди сом схвацел же то глїбоко гумана робота. И на краю сом, овай, схвацел же вона роби єдну роботу хтору нє може кажди да роби. И одтеди на даяки способ, овай, як ше гвари, єй помагам у тим смислу же надополнюєм тоти у породици, овай, моменти кеди вона нє може ускакац, вец я ту, до тей мери же уж у заднє време, як да повем, почим вона вше баржей анґажована и волонтира на вецей места, а я остал през роботи, тренутно сом на тим заводу за запошляванє, як ше гвари, пред пензию, та боме будзем дакеди и у кухнї, научел сом вельо фини єдзеня да варим. И уопште ми то нє идзе подло. Так же, як да вам повем, то живот чловека шицко научи, а поготово кед ми у браку уж вецей як 37 роки, та зме як даяки уиграни тим. Значи, хто кед нє може єдно, вец ускакує друге. Маме тройо внучади, маме нину, старенку, хтору мушиме помагац, па маме и мацер, хтору обиходзиме. Так же кажди час, кажди момент єдно друге надополнюєме и ето, я думам же сом свою улогу одбавел як треба. У власох фарби будзеня шептаю, очи у очох пливаю, рука у руки мир глєда. Щесце нового ми. У очох фарби тирваня трепецо. Задавени очи, рука змирена, тирванє вичного ми. У рокох фарби єшеньски блукаю. На тоту писню сом и забула. Почала сом зоз другима активносцами, аж кед сом правела тот якишик албум, дзе сом кладла тоти кояки свойо призначки. Кед сом ю пречитала, постало ми ясне же сом од самого початку так сцела. Так як є тераз. Чи ви щешлїва жена? Потполно сом щешлїва и виполнєта жена и барз бим любела кед би кажде нашол смисел у тим же ше треба максимално давац. Бо тот хто нє дава, нє може анї прияц. Почитовани патраче, по конєц емисиї послухаме ище єден венчик у виводзеню нашей националней оркестри. Почитовани патраче, було то шицко цо зме вам пририхтали у нєшкайшей емисиї, котру сце годни опатриц у репризних терминох, уж рано на 2 годзини 5 минути и ютре на 15 годзин и 10 минути. На концу емисиї поволуєм вас ище раз до Нового Орахова на преславу Националного швета и у мено екипи котра реализовала нєшкайшу емисию жадам вам приємни вечар.